Tus no ces peb tseem rov qab tso nrau dua ntawd na. Nrau ib cuam yeej lawm tab peb tuaj txog li tsis pom lawm. Zaum no rov qab tso nrau dua ib tug me. Tus no twm loj cas na. Saib tus Hmoob twb tsis txij na. Tus no twm yeej siab li cas thiab. Khaj tas tas na. Siab kawg thiab loj kawg tus no na. Tus no yog Ntsuab Zeb nyob tim Toob tus, muab tso nrau nrog Hmoob pas qav li na. Tso kiag los no ntag na. Kav liam nws, kav liam nws. Cov kub lug. Mos ntho. Tus no siab ntev ntev no. Ncaws tej npleem hlo. Ncaws tej npleem thiab. Npleem los. Tsis tau swb yim na. Thaiv no koj, thaiv no koj, dhia tab sis, kwv pab, caum, ncaws tej pob tw thiab. Nrau kiag no ntag lawv tus, kwv lawv tus qab tes lawv tus khaj vau ntag na, tus no tau yeej kiag thiab. Tus tuaj tim no tau yeej ob tseem na. Tag kis no txog zaum no xwb, nrau ob teg yeej ob tseem lawm. Tus no twm loj twm siab li cas na. Yeej ob tseem lawm, rov qab tso nrau dua tus thib peb na. Cab kiag mus no ntag na. Cab kiag mus nrau kiag no ntag seb nrau zoo cas. Tus ko kub luv kawg na. Mos ntho. Laj caum. Tus me tsis kam, tus me tsis kam tiv. Mos ntho ncaws kiag. Ncaws. Tsis cia kom mus tod na. Tus txawj nqa ib teg thiab lawm. Tus loj tsis ncaws kiag. Ncaws! Sib ncaws! Ncaws! Tus loj no tau yeej ob tug kiag tag kis no los txog zaum no lawm. Ncaws mas dab. Ncaws mas laub xwb. Yog, yog. Tej ntau nkaus hauv paus kub dhia tej ntees ntag. Tus yeej kiag no lawm. Tau yeej kiag no, tus no. Tag kis no txog yog tau yeej peb tug kiag ntawm lawv zos Pas Qav no ntawm no na. Tus no yeej siab thiab loj kawg na.